Luye û Kolîkar, Ahmet Kahraman, tirkî ra çarnayox û Pulur. Rocê luye nanê xo dime fetelîya, çerexîya, peynîye de qefelîya, hewnê xo amo. Fetelîya ke xo rê cayê de rind bivîno û hewna sêro. Axirî jû dara murîye dîya ke lêçê xo yê girşî û binê pelganê girsan de şîya xo ya xorîye estbîya. Apurîya dare vecîya ser. Zerê pelganê dare de xo rê cayê de rind viraşto. Xo kerdo rep û raşt, bîya derg, çimê xo cinte pêro, kes mi naca de nêvîneno. Ret ret xo rê hewna şon, vato xo xo de û hewna şîya. Çika hewnê şîya be xoy nêzana, bi haylemeyê miletî ya hêşîya xo. Çimê xo pirt pirtnê, serê xo dardo wê. Hênî tenê tamase dormê xo rê sêr kerdo. Qayt bîya ke naê di sefkanî hatê cêr ser yenê. Ters koto zerê luye. Lercê luye gureto, didanê luye ginê jûbîno. Duman mi rê amo, vato luye, canê mi nika cênê. Sefkanê mi vînenê, ênê mi çermê kenê. Terşî ver lercîyê luye daha bîyo zêdê. Serê gilê dare de luye tabat nêkerdo ke findero. Wîy, hele çimanê sêr kerê, çikay bîyê girs. Seke ha binê çalîyan de her ca de mi rê sêr kenê, vato. Vîçî mando ke biberbiro. Tersanê xo ver nêzanto ke se bikero. Pençê xo yê ke dare de gurite pê, tejîyê. Ginê binê dare rê. Hama çiton bîyo, be xoy nêzanto. Luye ke dar ra gina ware, decê xo ver zirça. Nê zirçayîşê luye ser sefkanî ame nêjdî. Sêr kerdo ke luye hao binê dare de zerê herre de lebetîna. Talê naye ra vanê, vato sefkano. Tufancê xo kerde raşt, hurmîno bêçî xo berde ninganê tifangî, tifango ser nîsange gureto no luye ra. Na sire de luye ama xo. Naca de nîya bi lebetîyayene nêbeno, vato. Serba weşîye gereke ezo kî heta peynîye bigurîye. Luye hurîndîya xo ra xil bena vezena ra. Hona ke nêgina ci, zê tîkmole tîl bîya rema kota zerê vaso û çalîyo. Sefkanî murujîye ke luye çiton nêsanê ci. Êndî sefkanî kotê luye dime. Xatirayê ke xo mîyan de vato, çiton biro, zaf dûr nêsona na luye. Heya heya, ma aye cênme pê. Hadê dima kume. Luye hend ke şîya rema, dê dê xo çarno, xo dime sêr kerdo. Qayt bîya ke sefkanî naye dima, dime ra yê. Bi tersa, gonî kota çimanê nîno. Nêtê nûno mi çistena. Ninga minî zaf decena. Çiton bikerî ke ez xo nîno dest mederî, vato zerê xo ra. A sire de luye dest de torjên jû mordemî vînena. No mordem torjênê xo keno berc, dano dara huske ra ke parçe kero. Luye findeta, nê mordemî rê sêr kerdo. Mordemî ke luye dîya, huyo. Luye xo bi xo vato, no mordemê tu vana mordem de rind o. Belkî xêrê xo mi rê beno. Baduna, birayê mi, vato, cêra kolîkar vero. Ez zaf tencîye der a. Sefkanî verdanê mi dima. Ez dare ra gina wara, ninga mi nî kota mi ver. Nika zafî decena. Nêşicîno êndî biremî. Se beno? Mi ca de wedarê. Hînî bike ke mi mevînerê. Mordemî dest kerdo hêrdîsa xo ra, tenê dusmis bîyo, baduna holika xo musna luye. So zerê holika mi kuye. Kam zano ke ti uca de xo darena we, vato. Na êlcîye ser lüye vato, Heq to rê razî biro. Vato hên be veştena şîye kota zerê holike. Lüye zerê xo ra, zerê ra xorî xorî nefes do û gureto. Baduna şîye lê pencerê dizdenî tebera sêr kerdo. Çiton bo no kolîkar kî îsan o, zê têdino, o kî dismenê neslê lüyan o. Beno ke muxbirîye biko. Lüye dest der o. Na ra gore gereke lüye hayk bimano. Lüye hurindîya teşlîm bîyayene de remayîs kerdo çimanê xo ra. Çiton bo remayîs de anca tenê omidê xeleşîyayene esto. Rê ra tepîya sefkanî amê, amê ke solix danê cênê. Hurdemîne zerê araq de mandê. Sefkanana jukek kolîkar ra pers kerdo, vato, Ma verdayîme jû lüye dima, na het ser amê, tu taba nêdî? Kolîkar deye deye nînanê deye deye holika xo rê sêr keno. Wazeno ke ca lüye vajiro. Qayt bîyo ke kinarê pencere de, pê perde de gosê lüye asenê. Kolîkarê xo xo de vato, Zere de hao lüye, lüya cazûye ma rê sêr kena. Mi ke muxbirîye kerde ca lüye va, ma ke sefkanu nêşîyay ay biçişerê se beno? Eke rîye ra, yanî xeleşîye, mi rê bena dismen, zerar dana ekinanê mi, kerganê mi. Kolîkarî zaf waşto ke cayê lüye vajiro, hama ma ke wes mana remena sa, vato xo xo de. Texelîyo, hurendîya lüye nêvato. Nêşîyo ke lüye hao zerê holike mi de ra vajiro. Anca jû seytanîye dusmus bîyo, cao ke lüye xo dardo wê, bi desta uca musno. Hatê bîn ra mi nêdîyo, vato. Sefkano îsaretê destê kolîkarî nêdîyo. A sire de yîno çalîyo sêr kerdo. Cewabê kolîkarî ser sefkanî hatê kaş ser vezenê benê dûr. Sefkano ke kas veto ser bîyê vînî, lüye holike ra vecîya teber, rîyê kolîkar rê bîle sêr nêkerdo. Hatê bîn ser bîya raşt şîya. Kolîkarî pê lüye ra veng do vato, Kerdena ke tu kena zaf xirabin a. Mi to rê hende êlcîye kerde. Zerê holika xo de mi tu darda wê. Nika tu mi ra xatir bîle nêwazena. Hênî sona. Lüye xo çarno findeta, kolîkar rê sêr kerdo. Halê kolîkar rê hurdî hurdî huya. Mi to ra xatir waştênê, hama tu naye ra leyeq nîya. Tu mordemê de rişîya ya, rîyakar a. Mi her çî dî vato. Findeta derg derg kolîkar rê sêr kerdo. Kolîkar aranê xo ver çungulijîyo pêser. Bîyo hebê çî. Aylimine ra tepîya lüye ci rê nîya vana. Tu rîyakarî nêkena. Feçê to ra ke çi vecîno, tu ay nêkena. Destê to mi musneno, ama feçê to zobîna vatêne. Tu bi feçê xo ya hatê mi de, bi kerdena xo ya hatê sefkanan de bîya. Mordemo ke zê tu yo rişîyawo, mi cor nas nêkerdêne, naskerdene nêwaştêne. Naye ser kolîkar hurîndîya xo de dewjîyo mando. Kerdena xo ser hazar gerenge posman bîyo. Serê xo gureto wertê destanê xo, qe taba nêvato. Hênî hurna xo de mando. Lüye be xoy hatê koanê qarşî ser bîya raşt, gina ray ra şîya.